mwaka mpya nitanage nzungu jitatola babinyanda makumi gamba gongwa mnange 2026 nimetikisa nyavu nikiwa na Simoni Danger. Mapigo Shante sicheki na watoto nyanda makumi. Are you serious? Yes. Nene nabonile mipango ni utajiri, ulu wetu la chisoga twe mipango kufanikiwa. Lelo na lesifu ongera pya bachoji bakema na bakosha na mpongeza bo mkachoraka erichori no kutoho noko kwasha chino kutoho ekaji kujitunza hontiani binti bafeli abachoji tokaruhaka tokwebetera kaminge changamoto na mateso kutunia tukutesekaga Elisabita hangerie na sirimbito tange gasabira bonda kwa imwe mtatebaka 2026 lelo mwaka mpya tujiveja jejitendo kupya bachoji batuko bane tochola kichikolo iyangwa lelwe urote na chikolo uri mpompo ku bantu tupambana gisana nyanda makumi oyo mwamnange kaya olole oferi mwakoyo wipange beja kajitendo upambane sana utizoferi okumwa mayunga na lesifu bachoji basembi na bafugai na balemike na basuja na bamatohoka pye na bafumu basoroja bangombe na bapota na mkishe enyanda makomi mwana kerementi nene enarumenya shimba na lirekela likasanja mabala Simoni likandage ehajo lishikinage ongera sana nali msifu jabishukulisha nemoni nemogete kazi ni kazi pambana sana itumage sana utizoferi pambana na hali yako ukikosa usijali maisha ni pole pole mwana umutiso kwa moyo neketo tatebaka ulajipandekila he abagosha tukoyaka na miri mwichene ya butabanye maisha mtihani inge bafeli kange gabeja gakulya gachisa tukatulia kange gabe kije bange toreko ya duwerero intake nise Mungu danza maganza iri chola litena Rwande yani uloka semba sana ulole nemi udimi kembe sasa je kashina gogo werelo heshima hesabo jako uloke kudinansa bohongise ukutala hejiwa anzisha kazi uipambanie uni miradi mbali akili ninywele ondoguyo mali jako odoguwo shirile pandeka gashita hulalira bumwene ndohonkongi olowena mali jako towembe wahamiri ekenaleyomba nyanda makomi tuchole chikolo kobamna kuhontwe wiyonge jamasalam eshiko chirisere mahongwa wabahi uhoire bocha kampeni oje kwire magete ikembe faida ikembe saboni kale na kahaya tohuyo byalwa na gwanja gusaba gete
maisha tukoyakoyaga kwanza kukwashisabo okwebetela minge yakotimpya moyo lazima okusekelwaho mwisulu tenatola etindake ng'olo bebotiso kwa moyo bebejaliakanimoko kuyuka pandikilaka enyanda makomi ezungushina bawire amaisha pole pole ho mwise ulashikwa ulunzanga mntwari na kaya iritakiro kumweshimu sana kaya nimo ikaye dia kudundi jahumbi chakalika mwanaume pambana ka mwanangwa mahela kalamba nalishinge mbotanyanda makomi mwana wabazwala kanja nzungu nene lelo lya maisha oliena pole pole do Simoni Denja nakuzunyaga gete ulihwebulige mkono wa chuma. Sikiliza Heavy fire. Let's go. Maisha ni mtihani, pole pole